Gerere tiga tigango to saba sengenche yo kumubaka Nyasaye omwana nembiyamo na sengenche yo biyabwande togo cyakali tuko to cyakamona twebisire nyuma yo musarabo Nyasaye twakorangeri kyagera yo romu ya Nyasaye twetigira sole Nyasaye ngoire libagali na sobogima tanga na bosi Nyasaye gotogo cyakali tukeli torwanerere Nyasaye twakira sole kyagera ntuna abana bao na yenta toito Yamona singe nchama likao na machanu ningago toene kelinga go torakorangelie Nyasaye no ike ikabono Nyasaye chaka mwana intwe asinge ncho yobi yabwao tigeba konesi ko bikoiranere Nyasaye wokamo na abana baito Nyasaye wokamo na bagaka baito Nyasaye wokamo na bangina baito Nyasaye obokamo ne TV yaito Nyasaye ya ndisi TV go etera serie talia Yesu mbiyamona Nyasaye singe Omuya biyamona Nyasaye senge nchontu n'abana bawo twetigira sole bakonesi kotiga bikoiranere aseli etalia Yesu twasabire na kwegena amina emambi yabono onde bwensi ondigereretie onde bwensi gweteli ogie tigango toboke na Nyasaye tasoma liriko lyaye asenge nchabange mbarororo bakweba gosoma lingana lya Nyasaye tigango tusoma lingana lya Nyasaye asenge ncho lingana lya Nyasaye na liobogima etoko chikosome gitabu kya Luka omutagatifu isano tochakere omustari oye oikumi na kabere lingana limwe muligoteba iga okobweni wakwo omonto orenge n'oburwaire bwa ukoma Yesu okobwenia omonto orenge n'oburwaire bwa ukoma 12 yamanyagoteba iga ekera arenge asomochio yomo Rorana arenge omonto omosacha oichire n'oburwaire bwa ukoma ere agachiakorora Yesu akagwa maumama akamosorora akamotebia omonene onyengwancha nonyale gonsibia haleluya ekero korigereria omosacha oyo igorwarete tasogete ngabana ncheni gondwarete tigangende ngesiekere nyomba inganyogokwa lakini nigasogete kabisa akeorokia akagenda ase Yesu akamotebincha bana ni gondwarete ukoma onya gokonyara nsibie Bwana Yesu asifiwe na kige kogere mambi yabana nkogotebiga oburwaire bori orwarete naye bye komanyete na bera atoko orwarete oburwaire obonde obisete gosorwarete oburwaire bwogoita gosorwarete oburwaire bonde bwensi otata tikwe orokia eorokia Nyasaye motebi mbwenie na kigia kogera omosacha oyigate bisete akagenda straight akamata Nyasaye Yesu insibie tachie tiko bisate abana ukoma yanyalire tiganda arabisoborwaire obo ere niga chiete straight to the point akamatebinga Yesu insibie hekero koligereria yamburwaire kyorware to bisete mburwaire kigose no burwaire bwokogecha ogecha to monto bakokwe gose no burwaire getobogore tyobokongu bwenda muamu tora motebi Yesu nduseri libero Yesu nduseri oburwaire oboiga bwogoita Yesu nduseri oburwaire obwogo chaya Yesu nduseri oburwaire oboiga bwokogecha okomotebi Yesu asenge nchera no munyamwando ito erenta to ito okogenda asare kwa motebia otali konya kobwa okobeka liru lya onse buna bane mambi yabono obeke liru lya onse otebi Yesu ncheni gondware to burwaire bwa ukoma ncheni gondware to kimu ndagetembwane okomotebi Nyasaye oburwaire bori orwarete tonya gosoka tonya goteba ngakiko sabantu barandole beka liru lya onse kwana na Nyasaye Nyasaye ndato ito motebi asoigwete bobe motebi Nyasaye inche narwarira se myaka emenge mbogore tinyarebe ngo nyagotara nere mbogore tie family ya nyarebe ngo nyagotara nero Nyasaye nche no munyabibe nakira sole tora ebibe biga Nyasaye ko bari Nyasaye niga ko aganyeto motebye here niga go koroseri enchera senchereta iyo iga go kuabera iga go chakamo naye chakamo na Nyasaye bono mambi no matenga kobugori omonto gotara monere obuno burwiro bonene ko bwa ukoma bone kero monto yorwarte ukomera arochenga onyarekire niga chieta ase Yesu akamotebya Yesu omwana Nyasaye inche nindwarte ukoma igonta getonsi bie tachie tikonya kwebisabisa omostari aye 13 omanya gototebiga Yesu akarambora okoboko kwaye akamokuna akamotebya nanchire sibeka haleluya Yesu akarambora okoboko kwaye akamokuna akamotebya bona sibeka na
omanyete Yesu niga bwate chinguru chinene ekero komorangeria era niga goika immediately agoika sobogima bwao saiyo iyo asenge nchera Nyasaye kwa morangiri kwa moiresiko ekero yigo monto yigera arwarete igamotebeti insibye nera Yesu akarambora okoboko akamotebisibeka haleluya omonto yiga akanyoro kobwena ekero monto yiga nyoro kobwena elio agwo oburwaire bwaye bwa ukoma bukamurwa okorigererio oburwaire boigarenge na barabuna bwarengo bonene nigo bwarengo bwa ukoma lakini bukamurwa asinge nchasi bogete asinge nchachi straight asinya sae na komotebia yaragwetera ntachie tikonya gutuma monto ngatiganda agenda ntumenya lebe tiganda agenda ndigi omuganga gete ansarage gusankorereki tachie tikonya korigarigi bantu batamukonye tachie tiko genda asaba sabi tachie tikwechanganya style yende tachie tiko kora bintu binde bitari komogokia Nyasaye nigera sibugeta akagenda akamotebi insibye incheni ukomandu walete haleluya abantu abange naboranyole barwalete lakini bakirete batalira asoboganga batalire barosire batalira asabasabi basabeiru barosire lakini mbatageti kwerugo cyasinya sai nakiye kogere mambi yabano nkogotebya yonde bwansi yori ondigeretie nabera atokorwale to burwaire goetani ukoma ose ukome komenyera tase myake menge asinge nchobwe bisete otatageti kwero asinya sai omotebi Nyasaye nsibye omonto yara mosacho yotachieti kokira basacha bando matena baba bakananya gitali mbachia bakonya kuumia bakorra babokire bagenda egasi bakorra babokire basoka mbatagetigo chaso sibwa Nyasaye bamotebi Nyasaye chakamo na inche yani mbatagetigo wesibora batagetego sibulioka omostadio ye 14 kamotebya totebi montonde ingana totebya montonde ingana korende genda weorokia somo kwani orweke ngwanso ase ogosibeka kwao buna Musa achigete kebe roli asabantu umonene Yesu abakwe omosacho yekera bwenete Yesu akamotebiga enda ekera gwachire to chaka gontangasa weorokia somo kwaniyo abando mate naboko basabera bakanyaro kubwena tibakwe orokia ebagukira lakini Yesu akamatebinga genda weorokie asomo kwaniyo nando rweke ngwansororo omatekere kwa bwenire kubwena kwa onye gotaite kobe permanent morwere Nyasaye ke ngwanso suka kabisa gotia sare eorokia somo kwaniyo ye motebi ye na gwansaberete na bwenire haleluya okoligererio sombo yo Nyasaye orwale to burwaire obekera chiko bwena akaegwa machiko ayarago chikomenyare linde elio burwaire obumboirana nanda asale nakiye kogere mambi yabana ngo gatebyo muligere lyonenga Nyasaye ko bweni ara marwaire onsi aligeta sebu kwenchenu ingaka bweni omosacho yorenge no burwaire bwa ukoma igonga Nyasaye ko bweni ara marwaire onsi nakiye kogere mambi yabana na chira sole ngotebanga tibwe kwera no burwaire oborobugoretie tebi Nyasaye nga Nyasaye onye gukubweni omosacho olio rwale to burwaire boli bwa ukoma nima atenga Nyasaye na inche nombwenie nima atenga Nyasaye bono na achira soli na igure nga nkobweni ole mbweni bono iga esenye nje Nyasaye niga ganye tomo tebye nga igo so igwete bobe mambi ya bono kegotoka no igwete buyake omo kyoko boko kwa oigoro okuna so igwete bobe kegotoka no kogoro okune kegotoka no motu okune elinde elito sabe Nyasaye okoba yao bono iganya Nyasaye tigakororekanere onde bwansi igwete bobe boserambora okoboko kwa ochigoro bali baikire gokuna se barwarete tigababekerera okoboko lakini oyo konyara koimo kyoko boko igoro tigaimo kigoro tomurangeri Nyasaye Yamana senye nchiyo buyabwao ligere lyo ano ndigere tiko Rwanda onsi Nyasaye oigwete bubaso mobere Nyasaye orwalete Nyasaye emambi yabano tigahe uko bwena kwa ugo ikasare watote biria samaliko gatora atomeri ingali bwenie Nyasaye na atomire lingana lyao asebonsi abaigwete bebase mebere yabo omone no barorekanere omone no babwenie asenye nchaye no muya tige bakonesi ko bikoiranere kiagera Nyasaye kwa bwenere ko baku
Karora bweni omubweni oyo orokie Nyasaye elinde ruyaruke ngwanso esenye nchona malikama chenwa gotebabo mbuyamona asenye nchiyoko mubweni mbuyamona asenye nchiyokorolekana Yesu eba konesi kotika bikoiranere kiagera kwa mubwenirie aserieta lia Yesu tuasabire na kwegena amina Nyasaye ne mbuyamona asenye nchoyo morigere lione emambi yabono mosesenie emambi yabono mokorera manene emambi yabono chaka monere gakubuka abukamo naye biyamona asinga nchiyo buyabwao tige bakonesi ko bikoiranere kiagera Nyasaye gwetera serieta lia Yesu nasabire kinyegenete amina asama lieta nanchego nkoro ku Pastor Judith Nyaitondi Oyagi Njeno morandia bwe kanisa ya Abundant Life aligeteli angena nyakoe echiro geteli gali ndo bwate kanisa togo saa sima koru saa 2 mpaka saa 8 twakora ibada yaito tigao sese niwe asenge Nyasaye no muya tigao sese niwe asenge nche kondigerelia osese niwe nando bwe naso rwalete wetera serieta lia Yesu enamba yane yesimigere 0712 529701 0712 529701 sese ni wana Nyasaye. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi